Dipersilakan kembali ke tempat masing-masing untuk melanjutkan makan siang kita. Minyak alai, Meng, minyak alai. Dan lelah, Madon.